Иу ахсджиаг цау ма, ирон фӕндыры нырыккон хуыз Гӕздӕнты Булаты эскизтӕм гӕсгӕ 1958 азы фыццаг хатт сарӕзта зындгонд дӕсны Виктор Панасенко. Ахӕм хуызы фӕндыр апарахат ӕгас Цӕгат Кавказыл. Ӕмӕ уыцы хорзӕх афӕдзы райдианӕй фидаргонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Гӕздӕнты Булаты сконд фӕндырӕй. Фӕндырӕн радтой ном «Осетинская гармонь», зӕгъгӕ. Сӕрмагондӕй йӕ ныффидар кодта интеллектуалон бынты федералон службӕ. Патенты хицауӕй снысан кодтой республикӕйы культурӕйы министрад, автор Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Гӕздӕнты Булат. Сейчас все претендуют на этот инструмент. И кабардинцы говорят, и все говорят, у кого-нибудь есть для этого инструмента концерт? Нету. Или концертной пьесы. Сколько композиторов писали? Феликс Алборов, Майрам Бугоев, Петров Коля. Все композиторы писали для этого инструмента у нас. Ребенок, рожденный в муках, но у него не было свидетельства о рождении. И мы вот, я попросил патентоведа Гиви Икаева, я говорю, это патентоспособное решение, оно обладает существенными отличиями и практической значимостью. Я сам когда-то заканчивал институт патентоведения и говорю, давайте подадим заявку, чтобы этот ребенок имел документ.